Okay. So today we are going to continue from the yesterday's session. So we just got a start for this session as well, for the session functions. And I will start again from the first one, like from the definition, and continue from that point onwards. Okay, so a function, as I told yesterday, it is a block of code which only runs when it is called. Function එකක් කියලා අපි කියනවා අපි ලියන ස්ටේට්මන්ට් සෙට් එකක්. එහෙම නැත්නම් කෝඩ් සෙට් එකක්. ඒක රන් වෙන්නේ අපි කතා කළොත් විතරයි. එයාව කොතන හරි කෝල් කළොත් විතරයි. ඒ එහෙම හදන ෆන්ක්ෂන් එක. And a function is defined to do only a specific task. One function can only the task that is defined to do. එක ෆන්ක්ෂන් එකක් අපි යූස් කරන්නේ මොකක් හරි කරන ටාස්ක් එකකට. එයාට කරන්න පුළුවන් මොකද්ද නම්බර්ස් දෙකක් එකතු කරන්න නම් එයා කරන්නේ ඒක විතරයි. අපි ඒ ෆන්ක්ෂන් එක ඇතුළේ කෝඩ් බ්ලොක් වලින් එහෙම නැත්නම් ස්ටේට්මන්ට්ස් වලින් කියන දේ විතරයි ඒ ෆන්ක්ෂන් එක කරන්නේ. After that, that function can return whatever the data it is generating by running those code blocks as a result. අර කෝඩ් බ්ලොක්ස් එකේ කෝඩ් බ්ලොක්ස් වලින් කරන දේ අපි එයාට කමාන්ඩ් කරන දේ එයා කරන දේ එයා රිටර්න් කරනවා අපිට රිසල්ට් එකක් විදිහට. So when using these functions, we can pass data known as parameters or arguments. අපි කියනවා parameters කියලා එහෙම නැත්නම් arguments කියලා. ඔය වචන දෙකම හරි දෙකෙන්ම රිෆර් කරන්නේ එකම දේට. අපි ෆන්ක්ෂන් එකට දෙන data අපි දෙන්නේ data එයාට. එහෙම ඒවට කියනවා එතකොට parameters එහෙම නැත්නම් argument කියලා. So this we can pass these data into a function. And based on these passed values, function will execute further. අපි දෙන values වලින් තමයි function එකක් ඉස්සරහට execute වෙන්නේ. So that is what a function is. If simply said, function is like, there are inbuilt functions in Python. For example, print function. So when we are using print function, we know that our output will be something printed in the terminal or whatever the GUI or whatever the output we are expecting. අපිට ඕනේ output එකේ මොකක් හරි එකක් print වෙනවා කියන එක අපි දන්නවා print function එක use කරනවා නම්. ඔන්න ඔය වගේ inbuilt ඒවා තියෙනවා. In the same time we can define functions as well. අපිට customize කරලා ගන්න පුළුවන් function එකක් අපිට ඕනේ වැඩක් කරගන්න. So why use functions? ඇයි අපි functions use කරන්නේ? The main reason is that the code reusability. අපිට එකම code එක එකම code block එක ආයෙ ආයෙ use කරන්න පුළුවන්. Instead of writing the same code again and again, we can just reuse whatever the function we have defined in the beginning. අපි මුලින් define කරපු function එක අපිට ආයි ආයි ඕන තැනකදී use කරන්න පුළුවන් අර code ඔක්කොම ලියන්නේ නැතුව එක line එකකින් use කරන්න පුළුවන්. Let's assume that we have write a code block that includes about 1000 lines. අපිට line 1000ක් විතර තියෙන කෝඩ් එකක් තියෙනවා කියලා හිතන්න තැනින් තැන use කරන්න ඕන වෙන කෙනා. ඒක වැඩක් වෙන්නේ නැහැ අපි ඔය 1000ම ආයි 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 ලියන්න ගියොත්. අපි ලියන්න ගියොත් ඔතන 10,000කට වඩා ලයින්ස් ලියවෙනවනේ. අන්න ඒක අවොයිඩ් කරන්න තමයි අපි මේ කෝඩ් රීයුස් කරන්න පුළුවන් වෙන්න තමයි ෆන්ක්ෂන්ස් පාවිච්චි කරන්නේ. The main reason is the code reusability. So we can just call the function whatever we have defined in the very beginning. මුලින් හදපු කෙනාව call කරන එක විතරයි කරන්නේ. The second one is modularity. That means the better organization. That means anyone can understand what we are doing. So they can access or they can read whatever the code we have written in before, and they can see if we have defined a function. Because when we are defining a function, we use def keyword. So once someone see that keyword, they know, okay, this is a function. So this function has been used in many places in this code. Code එක එක තැනක වෙන්න පුළුවන්, එක තැනකට වැඩි තැනක තියෙන්න පුළුවන්. එතකොට එයා අඳුර ගන්නවා මේ හරිය function එකක් call කරලා තමයි තියෙන්නේ. එතකොට කෝඩ් එක ඕගනයිස්ඩ්, කෝඩ් එක පිළිවෙලයි. අර එතකොට අර ලයින් ඕනේ නැති ලයින් එකකට වඩා නැහැනේ. එකපාරක් ලියන කෝඩ් සෙට් එකක් අපි ආයි ආයි ආව ලියන්නේ නෑ. So that's the second reason. Another reason is that avoid repetition. So same as code reusability. ආයි ආයි ලියනවා වෙනුවට අපි අර කලින් කරපු කෙනෙක්ව පාවිච්චි කරනවා. Repeat කරනවා. Repetition එකක් කියන්නේ එහෙම කියන්නේ. Next one is makes testing easier. So when we are doing bigger projects, normally at the end we are doing a testing for whatever the project we have done. Basically, we are doing unit testing. When we are doing unit testing, it is better if we have functions in that code. That means, let's say our entire code includes around 20,000 lines. So in that case, we will have to write a whole unit test for that one code in once. එකපාර ලියන්න වෙනවා අර මුළු එක්කෙනාටම එක ටෙස්ට් එකක්. හැබැයි අපි ෆන්ක්ෂන් යූස් කළොත් අපිට ෆන්ක්ෂන් එකින් එකට ටෙස්ටින් ලියන්න පුළුවන්. ෆන්ක්ෂන්ස් තියෙනකොට යුනිට් ටෙස්ටින් පොඩි පොඩි ඒවා තමයි ලියන්න තියෙන්නේ. එතකොට ටෙස්ට් කරන එක ලේසි. එක්කෙනාගෙන් එක්කෙනා ටෙස්ට් කරන්න පුළුවන්. අර ලොකු කෙනෙක්ව එකපාර ටෙස්ට් කරනකොට අපිට එරර්ස් එනවා. එතකොට කරදරයි. කොතනින්ද මේක වරදින්නේ කියලා හිතාගන්න බෑ. එහෙම ඉෂුස් එනවා ටෙස්ටිං කරනකොට. So the another reason is that makes testing easier. So these are not the only reasons. These are few of the reasons that why we are using functions when coding. Okay, so when creating a function, we are defined by using the def keyword. I also told this yesterday as well. අපි පාවිච්චි කරන මේක define කරනකොට function එක හදනකොට def කියන keyword එක තමයි පාවිච්චි කරන්නේ. ඒක තියෙනවා නම් මොකක් හරි වචනයක් ඉස්සරහා parenthesis එකක් එක්ක තියෙන එක්කෙනෙක් ඉස්සරහා ඒ කියන්නේ එයා function එක. So you have to put the def keyword and whatever the name you are using for your function, and after that name you just have to use parenthesis and don't forget that colon, and after that you have to go to next line. Don't write in the same line, there will be a syntax error. So you have to go to next one and don't forget about the indentation. This is something you should remember in Python. Indentation is a must. So if you are not using indentation, there always will be occurring errors. Let's say I'm using the keyword here, def. I'm using the keyword and I'm giving a name for my function, my function. And I'm using the colons, and whatever the code block, whatever the statement you have to execute when call this function, you can just put inside the function. Let's say I need to print hello. If I have called this my function in anywhere in this code, I need to print hello. So this is how we create a function. This is the only syntax you need to remember, and you just have to remember how do we call a function. So once you have done defining your function, you just have to go to the next line and give whatever the name you have to you have given to your function. ඔයාගේ function එකට දීපු නම මෙතන call කරන්න ඕනේ. This is my function. So අපි මෙහෙම මෙයා විතරක් ලිව්වොත් ඕක වැඩ කරන්නේ නෑ. මේ තියෙන function එකක් නෙමෙයි. This is a variable. So to identify the difference between the function and the variable, you have to remember that in functions we are using parentheses like this. If we are not using parentheses, it is identified as a variable. This is a variable. Parentheses දැම්මේ නෑ කියන්නේ ඔයා ලියලා තියෙන variable එකක්. එතකොට අපේ මේකේ variable එකක් නෑනේ. ඕක රන් කරපු ගමන් ඔයාට error එකක් එන්න ඕන. හැබැයි මෙහෙම තිබුණොත් parenthesis දුන්න ගමන් දන්නවා හරි මේ function එක call කරලා තමයි මේ තියෙන්නේ. If we run this, මේක run කළොත් we are getting our output as hello. Why we are getting this as the result? Because this function is returning what it has been executing. එයා execute කර කර හිටිය කෙනාව තමයි return කරන්නේ result එක විදිහට. එතකොට එයාට execute කරන්න හිටිය එක line එකයි මොකද්ද? මෙන්න මෙයා print කරන line එක විතරයි. The only code block it has to execute was this print function. Print function එක විතරයි. If we say another line like this, print hello world, let's just say hello world. Now there are two statements to print. See, now it is returning two executed results. එයා execute කළා දෙන්නෙක්ව. එතකොට එයා ඒ දෙන්නම return කරනවා. Function එක ඇතුලේ තියෙන මොනවාද? එයා ඔක්කොම execute කරලා result එකක් විදිහට දෙනවා. So මේක තමයි basicම දේ. How to create a function? You have to remember that you need to use this keyword def and the function name and the parenthesis. And after that, you have to put whatever, you have to put, sorry, you have to put whatever the statement that you need to execute. And once you have created the function, in any place in your code, you can call the defined function. ඔයා ඩිෆයින් කරපු කෙනාව ඔයාට ෆන්ක්ෂන් එකේ ඕන තැනක කෝල් කරන්න පුළුවන්. But remember, when you are calling the function, beforehand you must have defined your function. මේක කෝල් කරන්න කලින් අනිවාර්යෙන් ඩිෆයින් කරලා තියෙන්න ඕනේ. Let's see something like this. මෙන්න ෆන්ක්ෂන් එක මං ඩිෆයින් කරලා තියෙනවා. හැබැයි මං කෝල් කරන්නේ කලින්. ඔන්න ඔහොම කෝල් කරනවා. මෙහෙම කෝල් කරන්න බෑ. මෙහෙම කෝල් කළොත් ඔයාට එරර් එකක් එනවා. Name my function is not defined. මෙහෙම කෙනෙක්ව ඩිෆයින් වෙලා නැහැ කියලා. ඇයි ඒ? අපි ඩිෆයින් කරන්නේ මෙන්න මෙතන. This is how we define the function. After defining the function only, you have to call it. Define කරාට පස්සේ තමයි හැමතිස්සෙම call කරන්නේ. So that is why you have to put this after defining the function here, like this. So this is what about calling and creating the function. Is that clear? ඒ දෙක තේරුණාද? Function එක create කරන විදිහයි call කරන විදිහයි. Okay. Next one. Arguments in function. Okay, the next one is arguments in functions. Arguments mean, as I mentioned before, the data what we are giving to the function. අපි function එකට දෙන data වලට තමයි අපි argument එකක් කියලා කියන්නේ. Argument එකක්, එහෙම නැත්නම් parameter එකක්. We can use both words, arguments or parameters. So informations can be passed into functions as arguments, and arguments are specified after the function name. And it should be mentioned inside the parenthesis. හැමතිස්සෙම argument එක mention කරන්නේ අපි parenthesis එක ඇතුළේ, parenthesis ඇතුළේ. එයා ඇතුළට දෙන්න ඕනේ අපිට දෙන්න ඕනේ data එක මොකද්ද කියන එක. You can add as many arguments as you want, just separate them with a comma. You can put whatever number of arguments you need. ඔයාට ඕනේ තරම් argument ගාණක් දෙන්න පුළුවන්. හැබැයි ඒගොල්ලෝ හැමතිස්සෙම වෙන් වෙන්න ඕනේ comma එකකින්. Let's say something like this. We can say def student. Let's say a new function. There's a something called def student, and I'm giving two arguments here, name, age. So there are two arguments, two parameters. One is name, the other one is age. This can be defined by any name you need. ඔයාට ඕනේ නමක් දීලා මේගොල්ලන්ව define කරගන්න පුළුවන්. ඔයාට ඕනේ නමක් දෙන්න පුළුවන්. හැබැයි the names you are giving within the parameters must be used inside this function. Function එක ඇතුලේ අනිවාර්යෙන්ම use වෙන්න ඕනේ ඔයා parameters වලින් දෙන අයව විතරයි. ඒ නම් වලින් විතරයි. එහෙම නැතුව වෙන නමක් දුන්නොත් ඒක වරදිනවා. So let's say I need to output something like this. Print, I need to print something. My name is, I need to print that my name is name. And I have to put F here. The second one I need to again print. I am years old. So this is what we are giving. These are the statements we are giving inside the function. So when someone call this function, call this student function, it should output some name saying that my name is this name, and second line should be I am this age years old. මගේ නම මේක කියලා print වෙන්න ඕනේ. මට මෙච්චර වයසයි කියලා print වෙන්න ඕනේ. But in this case, let's say I need to print this one, I need to call this one. I'm just calling the function without any parameters. I'm just calling student function. So if we run this code, it is giving me an error. The error says that student function missing two required positional arguments, name and age. ඒ කියන්නේ student function එක මේ line පස්වෙනි අගේ තියෙන function එක එයාට ඕනෙලු පැරාමීටර් දෙකක්, name කියලා එක්කෙනෙකුයි age කියලා එක්කෙනෙකුයි. හැබැයි ඒ දෙන්න මේකේ නැහැ කියලා තමයි කියන්නේ. So why is that when we are defining the function, we have mentioned something like name and age. We have given two parameters. So definitely When you are calling a function, if the defined function includes some parameters inside the parentheses, you definitely have to mention when you call those functions as well. Sorry, when you are calling those functions, you have to mention those parameters definitely. So in this case, you have name and age. So let's mention some to name and age. Let's say Harry, and you have to mention an age as well. Let's say 32. So we have given values for these parameters. So this is what I have done. I have given the value Harry as the value of this parameter name, and 32 as the value of this parameter age. And the next thing, why I am using double quotes here and not using them here? Harry is a name and it is a string. So that is why I am using double quotes here. If not, you can use single quotes as well. In this case, it is an integer, so I don't need to use any quotations here. Now, if we run this one, මේක run කරලා බැලුවොත් අපි අනිවාර්යයෙන්ම මතක තියාගන්න ඕනේ දේ තමයි අපි define කරන තැනදී දෙන parameters වලට අනිවාර්යයෙන්ම call කරනකොට values දෙන්නම ඕනේ. මෙයාගේ මොකුත් තිබ්බේ නැත්තම් මෙයාව empty තියන්න පුළුවන්, issue එකක් නෑ. හැබැයි මෙතන දීලා තියෙනවා නම් කවුරු හරි parameters ටිකක් ඒ ටික අනිවාර්යයෙන්ම තියෙන්න ඕනේ මේකේ. Now if I run this one, see, it is giving me the output saying my name is Harry and I am 32 years old. මෙතන ඕන්නම් මට ආයි call කරන්න පුළුවන් මේක. Let's say something like this. I need to print another time the same function. I'm saying that my name Amy, name is Amy, and I'm giving 24 as the age. If I run again, see, I'm getting two outputs. This is for the first function we called here. අපි එකපාරක් call කළානේ. අන්න පළවෙනියාගේ parameters වලට output එක මුලින් තියෙනවා. We have got the output for the first calling of this function. And the second one, Amy and 24, we have got the output for that one as well. My name is Amy and I am 24 years old. ඔන්න ඔහොම තමයි අපි arguments එහෙම නැත්නම් parameters pass කරන්නේ function එකකට. Simplest way. This is the simplest way. And these are the positional parameters. ඒ කියන්නේ අර එක value එකක් කෙලින්ම දෙනවනම් නම කියන්නේ මේක, වයස කියන්නේ මේක. එහෙම දෙනවනම් අන්න ඒව තමයි අපි ඔය positional parameters කියලා කියන්නේ. නැත්නම් positional arguments කියලා කියන්නේ. මේ example එක තේරුණාද? මේ දැන් කරපු එක student function එකට කරපු example එක. Okay. අපි කියමු තව example එකක්. මෙහෙම එක්කෙනෙක් ඉන්නවා. මට කියන්න ඕනේ I need to create some functions like this. I need to create an add function and I'm giving two values here, A and B. Inside this, I'm saying that I need to return A plus B. මට return කරන්න ඕනේ A plus B ව. කවුරු හරි A කියලා value එකකුයි B කියලා value එකකුයි දුන්නොත් ඒ දෙන්නගේ එකතුව තමයි මම මෙයාගේ return කරන්නේ. So if I need to call this function in the same way, I just have to put the name and whatever the values I need to add. So let's say 12 and 25. And in the same way, if I run the code, see, I can't see any output here. Why is that? It is returning the value, but it doesn't have any print statement or any way to output that value or to display that value. If that the case, you can just return something like this, C. C is equal to print A plus B. Let's say something like this. And again, run the code. You can see the output. See, now we are assigning another thing saying we need to use this print function, and what we need to print, we need to see the addition of A and B, and I need to assign it into C and return that value. So it is being returned. So that is what happens here. If not, you can simply say this is like, this is changing according to the projects you are working on. Our project වැඩ කරන project එකේ හැටියට තමයි ඔක වෙනස් වෙන්නේ. දැන් calculator එකක් හැදුවොත් නිකන් I will Like I will show you an example. We have calculator here. So මේ වගේ කෙනෙක්ව use කරන්න පුළුවන්. Simple calculator using functions. මේ තියෙන ඔයාට value එක ඕනේ කරන return කරන value එක අරගෙන මෙයාව use කරලා ඔයාට output එකක් පෙන්වන්න පුළුවන්. මේ වගේ. අපි මේක අන්තිමට ඔයගොල්ලන්ට ඔයාලට කරන්න දෙන්න කියලා හිතන් හිටියේ මේක. නිකන් මං අද කියන්නම් ඊළඟ දවසේ කරලා බලන්න කියලා. මේ අපිට මේ වගේ දේවල් වලට ඔය මෙන්න මෙහෙම මෙයාව යූස් කරන්න පුළුවන්. අපි ඩිරෙක්ට් අවුට්පුට් එකක් එකපාරට පෙන්වන්නේ නැහැ. දැන් නිකන් to understand the theory, you can just see something like this. If you are using A and B, you just need to print A plus B, something like this. If you print this one, again you are getting 57. අර එක එක විදි තියෙනවා. ඔයාලට කැමති විදිහකට කරන්න පුළුවන්. ඔයගොල්ලෝ කරන වැඩ කරන එකේ හැටියට ප්‍රොජෙක්ට් එකේ හරි මොකක් හරි කරන දේ හැටියට තමයි ඒක වෙනස් වෙන්නේ. So this is how this functions, parameter passing works. So the arguments, I have told this one, and the next one we have to say is number of arguments. By default, a function must be called with the correct number of arguments, meaning that if your function expects two arguments, you have to call the function with two arguments, not more, not less. That is what I mentioned before, that you have to put the exact number of arguments that you have mentioned when you are defining the function. ඔයා function එක define කරනකොට දෙන්නේ parameter කීයද? ඒ ගානම ඔයා call කරනකොටත් mention කරන්න ඕන. බැරි වෙලාවත් එකක් හරි mention කළේ නැත්නම් අර මං ඉස්සෙල්ලා පෙන්නුව error එකක් එනවා. You will definitely get an error saying, missing argument or something missing like that. You will get an error. ඔයාලට error එකක් එනවා argument එකක් miss වෙලා තියෙනවා. ඒ කියන්නේ argument තුනක් එන්න ඕනේ හැබැයි ඔයා එක argument එකයි දීලා තියෙන්නේ. අන්න එහෙම error එකක් එනවා. So the next thing you have to remember is that arbitrary arguments. That means if you do not know how many arguments will be there. ඔයා දන්නේ නැත්තම් argument කීයක් එයිද කියලා. In those cases, you can add an asterisk before the parameter name in the function definition. Inside the parenthesis, when you are defining the function, inside the parenthesis, you just have to put the argument name, and in front of the argument name, you can put an asterisk. Argument name එක, name එකට ඉස්සරහින් asterisk එකක් දාන්න. එතකොට බලන කෙනා දන්නවා, හරි, මෙතන කීයක් arguments තියෙයිද කියලා දන්නේ නැති හින්දා තමයි මෙහෙම define කරලා තියෙන්නේ. In those cases, the function will receive a tuple of argument. Tuple means there will be several items inside the tuple. A tuple stores multiple values. We have talked about those before. Tuple එකක items ගොඩක් තියෙනවා. එක්කෙනෙක් විතරක් නෙමෙයි, එක එක values ගානක් තියෙන්න පුළුවන් tuple එකක. එතකොට මේ වගේ වෙලාවකදී මෙයා මේ argument එකෙන් pass කරන්නේ තනි value එකක් නෙමෙයි, හැබැයි tuple එකක්, value set එකක් වෙනවා. After that, you can access those items accordingly. That means we talked about this before. When we are accessing a tuple, we have to refer to the index of the item. Tuple එකක් access කරනකොට අපි use කරන්නේ item එකේ index එක. එතකොට මෙතන වෙන්නේ in this case, let's say, in this case I have created a function named my function and the argument name is kids. But in front of the kids I have put an asterisk. ඒ කියන්නේ kids කියලා එකක් තියෙනවා, argument එකක් තියෙනවා. හැබැයි ළමයි කොච්චරක් ඉන්නවද කියන එක දන්නේ නැහැ. කී පාරක් පැරාමීටර් එක එන්න ඕනේද කියන එක අපි දන්නේ නැහැ මෙතන. ඒ හින්දා I have put an asterisk here. So now what we are seeing is this receive a tuple of argument. දැන් මේ kids කියන්නේ variable එකක් එහෙම නෙමෙයි, එක value එකක් තියෙන කෙනෙක් නෙමෙයි. මෙයා ඇතුළේ values ගොඩක් ඉන්නවා. That means an array. නිකන් array එකක්. Value ගොඩක් store කරන එක. අපි array එකක් කියලා නෙමෙයි Python වලදී කියන්නේ tuple එකක් කියලා. And inside the function, I have put this print statement saying that the youngest child is, and I have accessed the second index of this tuple. Tuple එකේ second index එක තමයි මං access කරලා තියෙන්නේ. කවුරු හරි කීයක් හරි item ටිකක් දෙයි මෙයාට. ඒගොල්ලොන්ගෙන් දෙවෙනි index එක තමයි access කරන්න ඕනේ කියලායි කියන්නේ. ඒ කියන්නේ මේ වගේ එකක් මේ කියන්නේ. අපි මේක print කළොත් def students, and I am saying that I don't know how many students will be there. But I need to print the name is this. I mean, let's say num in variable name. I need to access the second index again, and I have to put f here. Now I'm going to call the function. I'm calling this student function, students function, and I have to give a set of values for this tuple because I said that once we put an asterisk front of this argument name, it is expecting a tuple of tuple, expecting the values as a tuple. Tuple එකක් විදිහට values එනවා කියන්නේ මෙතන value එකකට වඩා තියෙනවා කියන්නේ. එහෙනම් අපි කියමු මෙතන students ඉන්නවා Harry. Next one is Sen. Next one is Louis. We have Liam. Okay. If we print this function, the name is Louis. See, when we are calling this function, we have actually given 4 items. But when we call the function, it only prints Louis. Because when we are defining the function, we asked it to print only the name of the second index. Second index means this is the 0th index, first index, second index. Second index is Louis. That is why it is printing the name is Louis. This is how this arbitrary argument works. ඔයා දන්නේ නැත්තම් values කීයක් තියෙයිද කියලා. ඒ කියන්නේ, values කීයක් තියෙයිද කියලා දන්නේ නැහැ කියන්නේ අපි call කරනකොට එයාට value කීයක් දෙයිද කියන එක අපි දන්නේ නැහැ කියලායි කියන්නේ. මෙතන දැන් 4ක් තියෙයිද 3ක් තියෙයිද කියන එක අපි දන්නේ නැහැ. එහෙම වෙලාවට අපි මෙන්න මෙහෙම asterisk එකක් ඉස්සරහින් දානවා. So this is what happens in arbitrary arguments or asterisk args. This is the keyword. You can also put this one as well. If not, you can use any name for your argument as the argument name. ඔයාට මේකම use කරන්නත් පුළුවන්. සමහර වෙලාවට අපි මෙයාවම use කරනවා. එහෙම නැත්නම් කැමති කෙනෙක්ව use කරන්න පුළුවන්. ඒක issue එකක් නෑ. දැන් අපි මේ වගේදි කළේ අපිට ඕනේ නමක් දාලා call කරපු එක. එහෙම issue එකක් නෑ. Is that clear about arbitrary arguments? Next one, keyword arguments. When we are using keyword arguments, you can send the values to the function with key value syntax as a pair. Key එක දෙන්නත් පුළුවන්, value එක දෙන්නත් පුළුවන්. එහෙම. That means this way the order of the argument does not matter. Since you are mentioning the both key and the value, the order doesn't matter. That means something like this. ඒ කියන්නේ මේ වගේ වෙලාවට අර dictionary එකේදී අපි කළේ key එක දීලා value එකක් assign කරනවා. In the same way, when you are calling the function, you can mention the key and its value. Key එක දෙන්නත් පුළුවන්, එයාගේ value එක mention කරලා කියන්නත් පුළුවන් එකපාර pair එකම දෙන්න පුළුවන්. ඒ එහෙම වෙන්නේ, එහෙම වෙන හින්දා, sorry, එහෙම වෙන හින්දා අර argument එකේ පිළිවෙල ගැටලුවක් වෙන්නේ නැහැ. ඒ කියන්නේ මේ වගේ දෙයක්. Let's say def children to say print. I need to say print something here, and I'm going to give 3 arguments here. I'm saying child 1, comma child 2, comma child 3. ඔන්න 1 2 3 කියලා ළමයි 3 දෙනෙක්ව arguments විදියට pass කරලා තියෙනවා. Let's change the order bit. Here 2, here 3, and here 1. Now I'm going to print these 3. Children are child 1, comma, child 2, comma, child 3. තුන් දෙනාව print කරන්නයි යන්නේ. And here I have to put f since we are using a string. Now I'm going to call this function. I'm calling this function children. In this case, I have to pass three values because there are three parameters has been passed when we are defining the function. Function එක define කරනකොට තුන් දෙනෙක් pass කරපු හින්දා මට මෙතන තුන් දෙනෙක්ව දෙන්න වෙනවා values. හැබැයි ඔන්න මෙහෙම කියමු. මට ඕනේ පළවෙනි ළමයා තමයි ඇමි කියන්නේ. දෙවෙනි ළමයා තමයි ලීසා කියන්නේ. තුන්වෙනි ළමයා තමයි ජෙනි කියන්නේ. But in this case, I said that the first child is Amy. But here, let's say we are printing this here, something like this happens. පළවෙනියා තමයි Amy කියන්නේ කියලා මං කිව්වා. I said the first child is Amy. But Amy is printed as the second one here. See? Amy is printed as the second one before, because when we are defining the function, the first parameter I said was, I put here was child 2, and child 2 was printed as the second one. See, here children are, first I have to print child 1, then I have to print child 2. But in here it is passed as the first parameter, but it is used here as the second one. So it doesn't matter that I have put it in the beginning here, it will print it in the second child anyway. මෙතන මං child 2 කියන එකට ගැලපෙන විදිහට මෙතන දුන්නට මං කිව්වනේ මෙයා first child කියලා. එතකොට මෙයාව assign වෙන්නේ මෙන්න මේ child 2 කියන එකට. මට මං ඉස්සෙල්ලා දුන්නා, ඉස්සෙල්ලා input එකක් විදිහට මෙයාව දුන්නා කියලා මෙතන පාස් කළා කියලා පැරාමීටර් එකක් විදිහට පළවෙනි child විදිහට මෙයා වෙන්නේ නැහැ. අන්න ඒ හින්දා තමයි we have to use those key arguments. Key argument කියන අයව use වෙන්න ඔන්න ඔය වෙලාවට. So in those cases I can say something like this. I can say child 1 is equal to Amy. I can say child 2 is equal to Lisa. And child 3 is equal to Jenny. දැන් මම මෙතන specify කරලා කියනවා I have specified here the first child is Amy, second child is Lisa, and third child is Jenny. Now it doesn't matter the order of the parameters we have passed when we have defined the function. Define කරපු වෙලාවේ order එක දැන් බලපාන්නේ නැහැ call කරනකොට. ඇයි ඒ අපි දැන් key එකක් දීලා එයාට value එක දීලා තියෙන්නේ. If we run this again, see, now it is printing like this. Children are as the first child, now it is printing Amy, as the second one Lisa, as the third one Jenny. So that is why we are using key arguments to avoid the conflicts when we are assigning the values and printing them or using them when inside a function. Is that clear? ඇයි මේ key arguments පාවිච්චි කරන්නේ කියන එක තේරුණාද? Okay. Next one, keyword arguments. Oh, sorry, I was saying key arguments. Next one is arbitrary keyword arguments. We had arbitrary arguments before, saying asterisk args. Now we have arbitrary keyword arguments. That means if you do not know how many keyword arguments that will be passed into a function. ඔයා කොච්චර pass කරයිද කියලා දන්නේ නැත්නම් argument ගාන. හැබැයි මේ keyword වලදී you have to put two asterisks before the argument name inside the parenthesis. Parenthesis එක ඇතුලේ ඔයා දෙන argument name එකට ඉස්සරහින් asterisk දෙකක් දාන්න ඕන. In this way, but in this case, it will receive a dictionary of arguments because we are having the key and the value. අපිට මේ වෙලාවට key එකක් තියෙනවා, value එකක් තියෙනවානේ. ඒ හින්දා අපිට මෙහෙම වෙලාවට එන්නේ එයාව dictionary එකක් විදිහට. In previous case, it sends values as a tuple, right? කලින් එකේදී ආවේ tuple එකක් විදිහට. හැබැයි මෙයාගේදී එන්නේ list එක, sorry, dictionary එකක් විදිහට. ඇයි ඒ key එකකුත් තියෙනවා, value එකකුත් තියෙනවා. අපි key value pairs ගැන කතා කළේ dictionary වලදී. So in this case, let's say we don't know how many arguments will be there. Let's say I need to say child. Remove this one and this one. Two asterisks will be there and children. And I need to print. Okay, so when we are printing something inside this, we need to remember how to access a dictionary. Dictionary එකක් access කරන්න කොහොමද කියන එක ඔයා දැනගෙන ඉන්න ඕන. So we have talked it before as well. We have when we are accessing a dictionary, first you have to put the dictionary name here. Say child is, you have to put the dictionary name first, children, and then you have to put the value inside square brackets. In this case, let's say f name. I'm going to use the key as the f name. Child is, next one is comma. Again, I'm accessing this dictionary children, and the second key I need to access is age. I need to access the age key as well. Age කියන key එකත් access කරන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ එයාව තමයි print කරන්නේ. එතකොට ඇයි මෙහෙම කළේ? Keyword arguments වලදී අපි කිව්වා අපි දන්නේ නැත්තම් එයාව අපි මෙහෙම asterisk දෙකක් දාලා define කරනවා. එතකොට value වෙන්නේ dictionary එකක් විදිහට. That is why we are using the same syntax we used to access a dictionary. Dictionary එකක් access කරන්න දාපු syntax එක දැම්මේ ඇයි අපිට values හම්බෙන්නේ dictionary එකේ format එකට. So in this case, I can say something like this. I can say the key is f name and it is equal to Kim, comma, second one key is age and the value is 32. If I print this, the child is, the first value I have is Kim and the second value I have is 32. අපි මෙතන දෙන value එක එයා assign කරගන්නවා dictionary එකේ ගැලපෙන විදිහට keys access කරලා. ඒක clearද? Access කරන විදිහ, dictionary එක access කරන විදිහ. Is that clear? Okay. Next one. Default parameter values. Default parameter values, let's say, when you are defining the function, you have mentioned something there as a default value. That means when you are calling the function, if you forgot to call, if you forgot to input any parameter, ඔයා call කරනකොට ඔයාට parameter එකක් දෙන්න අමතක වෙනවා. ඒ වගේ වෙලාවට අර default value එකක් දෙන්න ඕනේ. So it will print a default, print or it will use a default value. It will pass a default value by using a default parameter. So what happens is, in this case, what I have done is I have parameter named my function and I have given a key argument here. See, the key is there and the value is there. So when I have given a value when defining the function, it means that is a default value, default parameter value. අපි සාමාන්‍යයෙන් එකපාරක්වත් define කරනකොට value එකක් දුන්නේ නැහැනේ. නම විතරයි පාස් කළේ. නම පාස් කළා. එහෙම නැත්නම් by using asterisks, we mentioned that we don't know how many arguments will be there. That is the only thing we did. But in this case, we can give a default value to the passing argument. Pass වෙන argument එකට අපිට value එකක් දෙන්න පුළුවන්. So in this case, I have given Norway as the default value to this key, this argument called country. Country කියන එකට Norway කියලා parameter එකක් දීලා තියෙනවා. So what happens is this. Let's say def my country is, let's say I'm just passing this country as the parameter and I need to print I am from country. This one. So this is what I need to do. I have defined the function, I have passed a parameter, and inside the function I have given this print statement to print whatever the country you are from, you can print it. So when you are calling this function, you just have to put my country, and inside that you have to mention what country you are from. Let's say here Sri Lanka. Sri Lanka. Okay. If you print this one, I am from Sri Lanka, it will print like this. Let's say you forgot to put some parameter here. ඔයාට මෙතන එකක් දෙන්න අමතක වුණා කියලා හිතන්න. ඔන්න දැන්. See, if you run this, you will get definitely an error saying missing one required positional argument. Positional argument එක දීලා නෑ කියලා යන්න කියන්නේ. ඔන්න ඔය වෙලාවට ඔහොම වුණොත් එතන fill කරන්න පුළුවන් මෙහෙම default value එකක් දුන්නොත්. If you use a default value, it will automatically assign as the default value even if you forgot to put an argument when calling the function. Function එක call කරද්දී argument එක දාන්න අමතක වුණත් එයාව අනිවාර්යෙන් default value එක consider කරලා print කරනවා. Let's say your default is Sri Lanka. So I'm saying my default value is Sri Lanka and I haven't put any argument here, but I'm calling it anyways. See, still it says I am from Sri Lanka because I have given a default value here. Let's say I need to print, let's say I'm from another country. So I need to say my country is, let's say Japan. So what will happen now? If I print now, the first one is still printing. I will remove that one. See, now if I run this, it just ignore this default value because we have put an argument here. අපි මෙතන argument එකක් දීලා තියෙන හින්දා එයා මෙයාව ignore කරනවා. ශ්‍රී ලංකා කියන එක consider කරන්නේ නැහැ දැන්. හැබැයි මං දැන් ආයි තව පාරක් call කළා. ඔන්න argument එක අමතක කළා මං. ආයි run කළොත්, see in the second case it is printing as I am from Sri Lanka. It is using the default value here in the second statement, second function calling. මේ දෙවනියට call කරන තැනදී එයා default value එක consider කරනවා. ඇයි ඒ අපි ඒක දීලා නැති හින්දා. Default value එක කරන්නේ අපිට ඕනේ argument එක දීලා නැත්තම් එයා හරි එහෙනම් මෙයාව use කරමු කියලා මෙන්න මෙයාව ගන්නවා මෙතන තියෙන value එක විදිහට. So that is what happened when we are using default arguments. Is that clear? ඒක තේරුණාද? Default values කොහොමද default arguments යන්නේ? හරි. Next one. Passing a list as an argument. So we can not only pass just variables, we can pass lists as well. So you can send any data type of argument to a function. String, number, list, dictionary, etc. ඒ ඕන කෙනෙක්ව pass කරන්න පුළුවන් හැමතිස්සෙම variable එකක් විතරක් එහෙම නෙමෙයි. ඒ කියන්නේ එක value එක variable එකක් මේ කියන්නේ අර එක value එකක් විතරක් නෙමෙයි, positional කෙනෙක් එහෙම එක්කෙනෙක් විතරක් නෙමෙයි, ඕන කෙනෙක්ව use කරන්න පුළුවන්. And it will be treated as the same data type inside the function. ඒ විදිහටම එයාව function එක ඇතුලේදී අර access කරන විදි ඒවා මොකුත් වෙනසක් නැතුව එකම විදිහට කරන්න පුළුවන්. Let's say something like this. I am saying if I have a function called fruits and I am sending it here, and this is, let's say this is a list. So in previous week, I think yesterday, we have talked about how to access a list. That means how to loop through a list. List එකක් loop through කරන්නේ කොහොමද කියලා. So in this case, we have to use this for keyword for I in fruits. Let's say I need to print whatever the items inside this fruits list, and I just need to give the name here. Okay, I have defined it. So this is the definition part of the function. And after that, I have defined whatever this function here. In this case, I will use another name. So in this case, I have just used fruits here. I'm going to use as food. I'm defining a list called food, and let's say, yeah, another one, milk, rice, another one, noodles. Okay, we have three items here, and I need to call the function now. I need to call this fruits function, and I'm passing this food parameter inside this. මම කළේ මෙතන අලුත් එක්කෙනෙක්ව හැදුවා food කියලා list එකක්. මෙන්න මේ ලිස්ට් එක තමයි මට දැන් මේ ෆන්ක්ෂන් එක ඇතුළට ලූප් ත්‍රූ කරන්න ඕන. ඒ කියන්නේ එයා ඇතුළට පාස් කරගන්න ඕනේ එයාව. ඇයි ඒ? ෆන්ක්ෂන් එක ඇතුළේ අපි කරලා තියෙන්නේ මෙයාව ලූප් ත්‍රූ කරලානේ. අර ලූප් එකෙන් ගිහිල්ලා එයාව ප්‍රින්ට් කරලා අයිටම් ටික ප්‍රින්ට් කරලායි තියෙන්නේ ලූප් එකක් අරගෙන. අන්න එහෙම මට මෙයාව ප්‍රින්ට් කරගන්නයි ඕනේ. So instead of using this for loop again, what I'm doing is I'm just calling this function, and as a parameter I have used whatever the name of the list I have defined. In this case food. Food කියන එකනේ අපේ list එකේ නම. ඒ හින්දා හරි මට මේ list එක තමයි loop through කරන්න ඕනේ. ඒ හින්දා එයාගේ නම දෙනවා මෙතෙන්ට. Let's say if we run this. See. මෙයාව ආයි ආයි ප්‍රින්ට් වෙලා තියෙනවා මෙතන. මේ අයිටම් මෙයා ඇතුලේ ලූප් එක රන් වෙලා තියෙනවා. For loop එක ගිහින් තියෙනවා, ප්‍රින්ට් වෙලා තියෙනවා. ඒක හතර පාරක් ප්‍රින්ට් වෙලා තියෙනවා. Good. Let's change the name here. Okay. I'm printing the list here. Instead of I'm printing the list. If you are accessing the list item by item, you just have to put the variable name here. That is a mistake from my side, okay? I'm sorry. I have corrected that one. So if you run this again, it will give only one output. See, now we are looping through the list once. එකපාරයි දැන් loop එක run වෙන්නේ. අර මෙතන මට වැරදුනා, මං fruits කියලා මුළු list එකේම නම තමයි දාලා තියෙන්නේ. මෙතන loop through කරනකොට අපි list එකේ නම නෙමෙයි දාන්නේ, අපි දෙන variable එකේ නම. එතකොට I කියලා තමයි මෙතන print කරන්න ඕනේ. ඔන්න ඔහොම print කළාම එනවා. දැන් හිතන්න මට තව list එකක් තියෙනවා කියලා. Let's say I have another list called drinks. Let's say coffee and mojito. We have coke and tea. Now I need to loop through this list as well. So what I have to do is just mention the function name and pass the name of the iterable that we need to loop through. In this case, we need to loop through this drinks list. So let's just remove this one and again run the code. If we run the code again, see, now it will loop through this iterable. It is looping through this code, this list. That is why it is giving us this output here. Is that clear? How to use functions with iterables? Argument එකක් විදිහට iterable එකක්. ඒ කියන්නේ වෙන data type එකක් වුණත් list එකක්, set එකක්, dictionary එකක් එහෙම කෙනෙක්ව pass කරන්නේ කොහොමද කියන එක තමයි මේ කලේ. ඒක clearද? Okay. Next one, return values. That means, as I mentioned in the beginning, functions are returning values as a result. So to let a function return a value, return statement is used. We can use this keyword return or the return statement to return a value as the result of a function. Function එකේ result එක විදිහට කෙනෙක්ව return කරන්න යවන්න පුළුවන්. ඒකට use කරන keyword එක තමයි මේ return කියන්නේ. Let's try using that one. Let's say I'm saying this def cal. I'm passing x, and what I need to return is whatever the value of x should be multiplied by 3 and return. ඒ කියන්නේ X කියන වැලියු එක විදිහට කෝල් කරද්දි කීය දුන්නත් එයාව තුනෙන් ගුණ කරලා රිටර්න් කරන්න. ඒක තමයි මේ කියලා තියෙන්නේ. So let's say I'm calling this function. I'm calling calc 9. If I run this one, there should not be any output because I'm just returning the value here, but I'm not printing those things. If we run the code, see, I'm not getting any output here because there are no any print statements. If we need to see any output, we definitely has to use the print statement. In this case, we can change it like this. I need to print the value of the function with argument value 9. මට ඕනේ මෙතන රිටර්න් වෙලා ආපු වැලියු එක. දැන් මෙතනදී රිටර්න් වෙලා ආපු වැලියු එකක් නේ. හැබැයි එයා ප්‍රින්ට් වෙන්නේ නැහැ. ඇයි අපි මේ ෆන්ක්ෂන් එක ඇතුලේ ප්‍රින්ට් ස්ටේට්මන්ට් එකක් දීලා නැහැ කොහෙවත්. ඒ හින්දා තමයි මෙතන නිකම්ම රන් වෙලා මේ ඒක එක්සිට් වෙලා යන්නේ. එහෙනම් මං කියනවා හරි මේ ෆන්ක්ෂන් එක දැන් කෝල් වෙලා මෙතන රිසල්ට් එක තමයි කවුරු හරි රිටර්න් වැලියු එක. ඒ රිටර්න් වැලියු එක ප්‍රින්ට් කරන්න. ඔන්න ඕක තමයි මගේ කමාන්ඩ් එක දැන් Python එකට. එතකොට if I run this code again, see now I am getting 27 as the result because we are putting 9 as the argument and it is being passed here and it is being multiplied by 3, තුනෙන් ගුණ වෙනවා and then returns. ඊට පස්සේ return කරනවා. ඒ return වෙන value එක මම මෙතනින් catch කරලා එයාව print කරනවා. ඒක තමයි මෙතන 27 කියලා උනේ. දැන් මං ආයි කිව්වොත් මෙහෙම කියලා. I need to print whatever the value returned by this function and the value is 12. Now if I print this one, see, as the second result, it is saying 36. 12 is multiplied by 3 and the value is 36. It is being returned to this function, and since we are printing it using this print statement, it is being printed. You just can return it using this return keyword and catch through this function and print it. ඔන්න ඕක තමයි return function එකේදී වෙන්නේ. එයා function එකෙන් calculate කරලා calculation එකක් කරලා එයා value එක return කරනවා. ඒ return කරන value එක function එක catch කරගන්නවා. මෙයා ගාව call කරන තැන අනිවාර්යෙන් මේ return වෙලා එන value එක තියෙනවා. එයාව print කරගන්නවා අපි මේ print statement එක දාලා. ඒක තමයි අපි කළේ. Is that clear? ඒක තේරුණාද? Next one. Positional only arguments. Positional only arguments means you can specify that a function can have only positional arguments or only keyword arguments. මුලින්ම අපි කියනවා එක්කෝ argument තියෙන්න පුළුවන් positional ඒවා විතරයි. Positional argument කියන්නේ අර නිකන් value එක විතරක් දීපු අය. එහෙම ඒවා විතරයි. Only key or only keyword arguments. එහෙම නැත්තම් keyword arguments විතරයි. Keyword arguments means the arguments with the key and the value. It is there as a pair. අපි අර කිව්වේ dictionary එකක වගේ key එකක් දෙනවා, pair එකක් දෙනවා කියලා order එක වැඩක් නැහැ කියලා ඒ වගේ වෙලාවට. අන්න ඒගොල්ලන්ගේ එක කට්ටියයි තියෙන්න පුළුවන්. එක්ක positional, එක්ක keyword අය. To specify that the function can have only positional argument, add comma and forward slash. Comma එකයි forward slash එකයි දාන්න ඕනේ after the argument. Argument එකට පස්සේ. මේකෙදි මතක තියාගන්න ඕනේ, if you are talking about positional arguments only, you definitely have to put the argument first, and after that you have to put comma and the forward slash. Let's say something like this. I'm saying that I need to def number, and first I'm saying x is my argument and I need this to be a positional only argument. So I have to put comma and the forward slash. So when you are putting this, you are defining that it here, this is a positional only argument. මේකට තනි value එකක් විතරක් එන්න පුළුවන්. එක්කෙනෙක් මේ ඉන්නේ key එකක් දෙන්න බෑ ඔයාට. Key value එකක් දෙන්න බෑ ඔයාට. Now I am saying that I need to print value x. Okay. Now I am going to print, not print, sorry. I'm going to call this function and give value 10. Let's say I'm going to print this one. When I print it, it is being printed. There is no any error. So that one is okay. Now I'm going to say x is equal to 10. Let's say another one. Num is equal to 10. I'm giving a key pair, key value pair here. මම මෙතන key එකක් දෙනවා, value එකක් දෙනවා. හරිනම් මේක රන් වෙන්න ඕනේ අපි අර කලින් කළේ. මෙතන මෙහෙම තිබ්බේ නැත්තම්. No issues. මෙහෙම තිබුණේ නැත්තම්. But since we are using this command forward slash, what will happen if we run it this one? See? Now we are getting a type error saying number function got an unexpected keyword argument num. Num කියලා argument එකක් එන්න බැහැ කියලා කියනවා මෙතනදී. ඒක වැරදි කියලා කියනවා. Because this is a positional only argument. We are using these symbols here, so it is defining it as a positional only argument. X is a positional only argument. That means you can't put any key here. Key and equal mark. You can't put it here. You just have to put the values only. You can put any value here, but not the key. Let's run this one. See, මෙහෙම කරන වෙලාවට මේ විදිහට define කරන වෙලාවට positional argument only කියන වෙලාවට ඔයාලට key එකක් දෙන්න බැහැ. නිකන් value එක විතරයි. Positional only කියන්නේ මෙන්න මෙහෙම එක value එකක් විතරයි දෙන්න පුළුවන්. එතකොට එහෙම වෙන්නේ ඇයි? මෙන්න මෙයා දීලා තියෙන හින්දා. මෙහෙම සිම්බල් දෙක දීලා තියෙනවනේ. ඔන්න ඕක තමයි ඔහොම තියෙන වෙලාවට අපි කියන්නේ positional argument only situation එකක් මේක. මේගොල්ලන්ව use කරනවා නම් මෙතන key එකක් දෙන්න බැහැ කියලා. ඕක තමයි positional only argument. Is that clear? ඒක තේරුණාද? කොහොමද මේ use වෙන්නේ කියන එක? Next one. Keyword only argument. It is same as the previous one, but in this case, if you need to use only keyword arguments, keyword argument විතරයි නම් use කරන්න ඕනේ. You can put the argument name, and in front of this argument name, you have to put asterisk and comma. Let's say, let's get the same one, and I'm first putting this asterisk and comma, and after that I'm putting the variable name, that means the argument name. Argument name එක දැම්මේ asterisk එකයි comma එකයි දාලා. මේක දාන්නේ අපිට ඕනේ keyword arguments විතරයි නම්. Only if we need to use the keyword arguments as the parameters or arguments, we are using this asterisk and the comma in front of this argument name. Argument එකේ නමට කලින්, එයාට කලින් මෙන්න මේ සිම්බල් දෙක දාන්න ඕනේ. ඒකෙන් අපි කියන්නේ මෙතනට අපි accept කරන්නේ, keyword only arguments විතරයි. අර keyword එක දෙන අය, ඒ කියන්නේ මෙන්න මෙහෙම එක්කෙනෙක්ව දෙන්න ඕන. Num is equal to 230. 230 කියන කෙනාව අපි assign කරලා තියෙනවා මෙන්න මෙහෙම key එකකට. ඔහොම අයව විතරක් accept කරන්න කියලා තමයි කියන්නේ. Let's try printing this. Okay. Number, num. Okay, I have to put the same value here. The key you have to put here and the value you have to put here, and you have to assign it to the key. Let's say you have just used this as a positional argument. ඔයා මේක දීලා තියෙනවා positional argument එකක් විදියට call කරන වෙලාවට. But when you are defining, you have mentioned that this should be a keyword only argument. ඔයා මේක define කරන වෙලාව කියලා තියෙනවා මේක keyword only argument එකක්. හැබැයි call කරනකොට නිකන් positional එක්කෙනෙක්ව දීලා තියෙනවා. If you run again, there is error. Number function takes 0 positional arguments, but one was given. Positional argument මේකේ හැටියට එක්කෙනෙක්වත් නැහැලු. හැබැයි මෙතන ඔයා එක්කෙනෙක් දීලා තියෙනවලු. ඔන්න ඕක තමයි error එක. So that is why you are using this key here. Key එකක් දෙන්න ඕනේ මේ වගේ වෙලාවට. See, in this case, there is no any error. You can see the output. ඔන්න ඕක තමයි keyword only argument එකේදී වෙන්නේ. ඒක clear. Okay. Next one. Next one is combine positional only and keyword only. ඔයාලට මේ දෙන්නම එකතු කරලා. කරන්නත් පුළුවන්. That means you can combine two argument types in the same function. Inside one function, you can have positional only and keyword only arguments both as well. Any argument before the forward slash are positional only. Forward slash එක තියෙනවා නම්, එයාවයි කමා එකයි තියෙනවා නම්, එයාට කලින් ඉන්න කට්ටිය අනිවාර්යෙන් positional only arguments. ඒ කියන්නේ එයාට කලින් ඉන්න අයගේ values නිකන් දාන්න පුළුවන්. So if there are any argument after the asterisk and comma, those arguments are keyword only arguments. එයාලගෙන් පස්සේ තියෙන අය නිකන් values දුන්නත් වැරදි. ඒ කියන්නේ මෙහෙම එකක් මේ කියන්නේ. Let's say there's a function called numbers and I am saying A, B and asterisk forward slash comma. After that, I am saying that C and D, asterisk comma, C comma D. And I need to print A, B, C, D. I need to print those two values here, or four values here, sorry, four values here. And now I'm going to call this function numbers. And so this is how you have to consider what we have written here. In front of this forward slash and comma, this one, A and B. These are positional arguments. That means you have to put just values instead of these arguments. A කියන්නේ B කියන්නේ ඒ දෙන්න ඉන්නේ මේ forward slash එකට ඉස්සරහින් හින්දා, ඉස්සරහින් කියන්නේ මේක විදිහට නම් කලින් කියලා කියමු අපි. ඉස්සරහ පිටිපස්ස කිව්වොත් ඕක වැරදෙනවා. Forward slash එකට කලින් හින්දා මේ දෙන්න ඉන්නේ. ඒගොල්ලෝ positional arguments. ඒ කියන්නේ ඔයාලට පුළුවන් නිකන් values දෙන්න විතරයි ඒ දෙන්නට. එහෙනම් මෙතන AB වෙනුවට ඔයාලට පුළුවන් 10 20. ඔහොම දෙමු. ඔන්න A ටයි B ටයි value දීලා තියෙනවා. C කියන කෙනයි D කියන කෙනයි. CD කියන දෙන්න ඉන්නේ මෙන්න මේ ඇස්ටරික් එකට පස්සේ. ඇස්ටරික් එකයි කමා එකටයි පස්සේනේ CD ඉන්නේ. එහෙනම් ඒ දෙන්න අනිවාර්යයෙන්ම keyword only arguments. That means මේ දෙන්නට ඔයාට keyword දෙන්න වෙනවා. එහෙනම් අපි කියමු C කියන්නේ 12යි D කියන්නේ 23. ඔහොම. Now I need to run this code and see what will be the output. See, now if I print the output, it prints 10, 20, 12, 23. It is correctly printing this. Let's say something like this. I am saying that A is equal to 10, B is equal to 20, and next I am just saying 12 is there, 23 is there. Now I am trying to print this one. Now I am getting error saying it is a syntax error. නීතිය, ඒ කියන්නේ නීතිය follow කරලා නෑ. අපි syntax එක follow කරලා නෑ. Positional argument follows keyword argument. Positional argument එක keyword argument අර වරද්දලා තියෙන්නේ කියලා තමයි කියන්නේ. එහෙනම් ඒ කියන්නේ අපි මේ දාලා තියෙන්නේ positional argument එකක් keyword argument එකක් විදිහට ලියලා. A and B are positional argument because it is behind this forward slash and comma. See, මේකට කලින් මේ දෙන්න ඉන්නේ. එහෙනම් ඒගොල්ලෝ positional අය. ඒ කියන්නේ මෙහෙම තියෙන්න බෑ. Keyword විතරයි තියෙන්න පුළුවන්. And the C and D are keyword only arguments. Why we are saying that? Because they are put behind this asterisk and comma. Asterisk එකටයි comma එකටයි පස්සේ තියෙනවා නම් අනිවාර්යෙන් ඒගොල්ලෝ keyword only argument. ඒගොල්ලන්ට තමයි keywords දෙන්න ඕනේ. ඒ හින්දා තමයි මෙතන C සමානයි 12යි D සමානයි 23යි කියලා තියෙන්නේ. If I run this now, there will be no error. See? So that is the syntax you have to follow. You just have to remember that positional arguments are put before this forward slash and comma, and the keyword only arguments are put behind this asterisk and comma. ඔන්න ඕක තමයි අපි argument combine කරනකොට positional ඒවයි keyword only ඒවයි combine කරනකොට වෙන්නේ. Is that clear? Okay. The last one about these functions is the recursion. Recursions means define function calling itself. ඔයා define කරපු function එකක් එයාටම call කරනවා නම් ආයෙ ආයෙ. අන්න එහෙම කෙනෙක්ට අපි කියනවා recursion එකක් කියලා. Let's say if we run this one itself instead of writing line by line, let's say we def we are passing k here and saying k plus try it. The value is k minus 1. Return result. You have to return result. You have to print it here. Let's print it instead. Print result. You have printed that one. If only case value is 0, greater than 0, and what we are saying, if else result equal to 0 and then return result. Else result is equal to 0 and 0, and you have to return result, and you have to call try it function, and you are giving 5 as your parameter. Okay, what happened here is, මෙතන වෙන්නේ මොකද්ද? We have defined a function called try it function and has given k as the parameter. K කියන කෙනාව parameter එකක් විදිහට දීලා තියෙනවා. So in this case, this is a positional argument. මේක දෙකම තියෙන්න පුළුවන්. හැබැයි අපි මෙතන දෙන්නේ මේ positional argument එක. ඒ කියන්නේ value එක. And we have put a condition here. If case value is greater than 0, මෙයාගේ value එක 0 ට වඩා වැඩි නම් we are saying that we need to assign this value of this k variable, and again we are calling this function, the same function. We are inside this try it function, but we are calling it here as well. මේ function එකේ තමයි අපි ඉන්නේ. හැබැයි එයාම ආයි අපි මෙතන කතා කරනවා. ආයි try it function එක use කරන්නලු k ගේ value එකෙන් එකක් අඩු කර කර මෙයාට එකතු කරන්න කියලායි කියන්නේ. එකම function එක ආයි ආයි වෙනවා. ඒ කියන්නේ අපි මේ ඉන්න ෆන්ක්ෂන් එකේ වෙන දේම මෙන්න මෙයා ඇතුළෙත් වෙනවා කියන එක තමයි රිකර්ෂන් එකේදී වෙන්නේ. එතකොට මෙයාගේ වැලියු එක ඒ කියන්නේ මෙතන එකක් අඩු වෙනවා කියන්නේ දැන් හිතන්නකෝ මම මෙතනට 5 කියලා දුන්නා කියලා. ඒ කියන්නේ මෙහෙම එකක් වෙන්නේ මෙතන. ඔන්න මං 5යි කියලා මෙතන වැලියු එකක් දුන්නා. එතකොට මෙතන දැන් 5 k කියන්නේ මේ පහනේ. පහ බිංදුවට වඩා වැඩි නම් මෙතන මං එකතු කරන්න ඕනේ පහට පහෙන් එකක් අඩු කළාම එන එක කියන්නේ 4යි. හරිද? Try it value එක 4යි. එතකොට ආයි ඔයා මුලට එන්න ඕනේ හරි try it function එකේ ඉන්න 4 කියලා හිතාගෙන ආයි ඇතුළට ඇතුළට එනවා. එතකොට මේක ඉවරයක් වෙන්නේ නෑ. ඔයා මේක කන්ඩිෂන් එක ෆෝල්ස් වෙනකම්ම මේක ආයි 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 රන් වෙනවා. ඕක තමයි මේ රිකර්ෂන් එකේදී වෙන්නේ. If you run this one, මෙතන if you try it here, what happens is, let's say, let's go for a lower one, lower number, and I will use a diagram to show what will happen. So what happens is it is only printing 1 and 3 here. So let's see what happens here. I'm going to get the code. So this is our code. Okay. So what we are saying is we have this try it function and the value is given as 3. K means 3, value is 3. Let's say we have 3 here. Since case value is greater than 0, we can assign this Result like this, 3 plus, try it, 3 minus 1 means 2. Okay, now we can't stop this. Since we are calling the same function again, we have to consider this one again. Now the value we are considering here is 2. Let's say we have 2 now. Since we are accessing this part now, try it with value 2. Now inside this k, we are considering 2. Since 2 is greater than 0, we can execute this part again. Now again, instead of this part, we can say result is equal to 2 plus, again try it, 2 minus 1 means 1. See, මේක ආයි ආයි වෙනවා. ඉවරයක් වෙන්නේ නැහැ. ඔන්න මෙතන try it කියන එකේ 2 එක input argument එකක් විදියට ආවට පස්සේ ඒක ආයි මම එතනම ආයි රන් වෙනවා ෆන්ක්ෂන් එක. මෙයා ඇතුලේ ආයි ෆන්ක්ෂන් එක රන් වෙනවා. ආයි ෆන්ක්ෂන් එක රන් වුණාම එන්නේ 2 plus try it 1 කියලා. 1 කියලා ආගියුමන්ට් එක එනවා කියන්නේ ආයි මෙතනින් ආයි පටන් ගන්නවා මේක ඇතුලේ. දැන් වැලියු එක 1යි කියන එක. ඔන්න දැන් k වෙනුවට එන්නේ 1. ඔන්න k වෙනුවට 1 ආවා කියලා හිතන්න. ඒ කියන්නේ මෙයාවනේ මේ ආයි රන් වෙන්නේ. 1 කියන්නේ k ට වඩා 0 ට වඩා වැඩි වැලියු එක. එහෙනම් ආයි ඔයාට ලියන්න වෙනවා මෙතන result is equal to 1 plus try it කියන එකට දැන් එන්නේ 1 minus 1 කියලා එකක්. ඒ කියන්නේ 0. ඔන්න ඔහොම එකක් එනවා. දැන් ඒ කියන්නේ මෙතන ඉන්නේ 0. මෙතෙන්ට ආයි ඇවිල්ලා තියෙනවා k විදිහට වැලියු එකක්. හැබැයි යා 0. අපේ කන්ඩිෂන් එක if k is greater than 0. In this case condition is false. එහෙනම් if කියන එක ඇතුළට යන්නේ නෑ. ඔන්න දැනුයි නතර වුණේ ලූප් එක රන් වෙන එක. මෙතෙන්ට ගිහිල්ලා else මේක ස්කිප් කරනවා, else part එකට යනවා. දැන් රිසල්ට් එක 0 ලු. එහෙනම් මේ අන්තිමට රිටර්න් වෙන රිසල්ට් එක තමයි අපේ 0 වෙන්නේ. ඊට පස්සේ වෙන්නේ දැන් මෙතනින් මේකනේ අපේ අන්තිම උත්තරය වෙන්නේ. ගිහින් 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 මෙතනින් ආවා එකක්. මෙතන ඉන්නවා එකක්. ඔන්න මෙතනින් ඉතුරුනේ 1යි, මෙතනින් ආවේ 2යි, මෙතනින් ආවේ 3යි. ඔහොම එකක් නෑ ආවේ. එතකොට මෙතනින් මෙතෙන්ට එනවා එකක්. මෙතන හැටියට වැලියු එක මෙයාගේ වැලියු එක බිංදුවයි. එතකොට 1 බිංදුවයි 1යි. මෙයා වෙනවා මෙතනට. එතකොට මෙතන වැලියු එක වෙන්නේ 1යි 1යි 3ක් වෙනවා. එතකොට අවුට්පුට් එක තියෙන්න ඕනේ 3ක් කියලා. 1යි 3යි. ඕකේ. දෙකෙන් පටන් ගත්තහම ඕකේ අපි තුනෙන් පටන් ගන්න තියෙන්නේ. ඕකේ තුනෙන් පටන් ගමු. Let's start with 3. Now the outputs are 1, 3 and 6. Okay. එතකොට හරි නේද? 2යි 1යි 3යි. එතකොට මෙතෙන්ට එකතු වෙන්නේ 3යි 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 6යි. එකක් ප්‍රින්ට් වෙන්න ඕනේ 6යි කියලා. එක එනවා. Right. මෙතන අවුට්පුට් එක 1යි 0යි 1යි. ඕකනේ ඉස්සෙල්ලම රිටර්න් වෙන්නේ. එයාව රිටර්න් වෙනවා 1යි කියලා. එතකොට පළවෙනියට රිටර්න් වෙන කෙනා තමයි ඉස්සෙල්ලම ප්‍රින්ට් වෙන්නේ. See? මෙතන ඔන්න 1යි කියලා ප්‍රින්ට් වුණා. ඇයි ඒ අපි මෙතන මෙන්න මෙතන ප්‍රින්ට් කරනවනේ රිසල්ට් එක. ඔන්න ඔය හින්දා තමයි මෙහෙම ප්‍රින්ට් වෙන්නේ. ඉස්සෙල්ලම එක්කෙනාව අපි ප්‍රින්ට් කළා මෙතන 1යි කියලා. ඊට පස්සේ එයාගෙන් ආපු රිසල්ට් එකනේ ඊළඟ පාර්ට් එකට යන්නේ. එකක් කියලා මෙතනින් ආවා. ඊළඟ එකේදී එහෙනම් මෙතන දෙකක් already හිටියා. 2 was already there and now we are adding 1 to this 2. දෙවනි වැලියු එක තමයි එහෙනම් මෙතන දෙකට එකක් එකතු වුනහම 3යි කියලා එනවා. ඔන්න දෙවනි පාර ෆන්ක්ෂන් එක ලූප් වෙනකොට. ඒ කියන්නේ ෆන්ක්ෂන් එක රිකර්ස් වෙනකොට. ආයි ඇතුලේ ෆන්ක්ෂන් එක රන් වුනහම ඔන්න දෙවනි පාර එන්න 3යි කියලා. එහෙනම් ආයි ආව ප්‍රින්ට් වෙනවා. ඊට පස්සේ මෙතනින් පාස් වෙන කෙනානේ අන්තිමට එන කෙනා. අන්තිමම කෙනානේ මෙතනට එන්නේ. එහෙනම් මේ තුන එනවා මෙන්න මෙයාට. මේ වැලියු එක මෙතනට ආවහම 3යි 3යි අපිට එන්න ඕනේ 6යි කියලා. එහෙනම් අන්තිම අවුට්පුට් එක විදිහට ප්‍රින්ට් වෙන්න ඕනේ 6. මේ තියෙන්නේ ඒක. ඒක තේරුණාද? නැත්තම් පැටලුණා වගේද කිව්ව විදිහට? ඕකේ. එක්කෙනෙක්ට ක්ලියර්. දිනුෂ ක්ලියර්ද? පැටලුණා නම් කියන්න ආයි කියන්න. හොඳයි කියන්නකෝ. ආ හරි. මෙන්න මෙහෙම එකක් තමයි මෙතන වෙන්නේ. පොඩ්ඩක් ඉන්න. මේක අපි ඉන්ඩෙන්ටේෂන් එක්කම මේ ගමු, එතකොට ලේසි. මෙහෙම කියමු. මෙතන ඔන්න තියෙනවා මේක. අපේ කෝඩ් එක මෙතන තියෙනවා. අපි මේ විදිහට බලමු. අපේ ඉස්සෙල්ලම තියෙන්නේ මෙන්න මෙහෙම තියෙන්නේ. Try it කියලා අපේ තියෙන ෆන්ක්ෂන් එක. ෆන්ක්ෂන් එක ඇතුලේ අපි කන්ඩිෂන් දෙකක් දීලා තියෙනවා. K ගේ වැලියු එක 0 ට වඩා වැඩි නම් මෙන්න මේ දේ කරන්න කියලා. මේ දේ කරන ගමන් මෙන්න මෙතනනේ අපේ ප්‍රශ්නේ එන්නේ මෙන්න මෙයාගෙදි. අපේ ප්‍රශ්නේ එන්නේ මේ result is equal to k plus we are calling the same function again. අපි ඉන්න ෆන්ක්ෂන් එකම අපි ආයි කෝල් කරනවා. ඒ කියන්නේ මෙයාගේ වැලියු එක බිංදුව වෙනකම් මේක ඉවරයක් නෑ කියන එක තමයි කියන්නේ. මෙයාගේ වැලියු එක බිංදුව වෙනකම් මෙතනින් එක්සිට් වීමක් නෑ. මෙයා ඇතුලේ ආයි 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 රන් වෙනවා. ඕක අපි දැන් මෙහෙම කරමු. ඔන්න මං දැන් මෙයාව පටන් ගන්නවා මෙහෙම. Def try it අපේ වැලියු එක k. මෙයා ඇතුලේදි මං කළේ මෙහෙම එකක්. Result is equal to k plus try it k minus 1. ඊට පස්සේ මං කරන වැඩේ මෙයාව print කරනවා. Print result. මේක කරන්නේ only if k's value is greater than 0 නම් විතරයි. එහෙම නැත්තම්. එහෙම නැතිනම් මං කියනවා result කියන කෙනාව result කියන variable එක 0 ට සෙට් කරලා නතර කරන්න. ඊට පස්සේ සම්පූර්ණ එකෙන්ම result එක රිටර්න් කරලා දාන්න කියලා. මෙතනදී. ඊට පස්සේ මං කියන්නේ එහෙම කරලා ඉවරලා කන්ඩිෂන් එක ඉවර වුණාට පස්සේ රිසල්ට් එක රිටර්න් කරන්න. මෙතන මං කියනවා ඊට පස්සේ return result. හරිද? දැන් ඔන්න පටන් ගමු ආයේ මුලින් ඉඳන්. මෙහෙම ඉන්නවනේ මෙයා. අපි පටන් ගමු මෙයාව කෝල් කරන්නේ මං මෙහෙම එක්කෙනෙක්. මං කෝල් කරනවා try it කියන ෆන්ක්ෂන් එක මං වැලියු එක දෙන්නේ 3යි කියලා. Try it කියන ෆන්ක්ෂන් එක තමයි මං මේ කෝල් කරලා තියෙන්නේ, අපේ ෆන්ක්ෂන් එකම තමයි. හැබැයි ආගියුමන්ට් එක දීලා තියෙනවා 3ක් විදිහට. ඔන්න මෙතන 3යි කියලා කියන්නේ අපි මෙතනින් ඉස්සෙල්ලාම ඉන්පුට් කරන්නේ 3 කියන එක. මේ k කියලා මං ඉස්සෙල්ලාම දෙන්නේ 3. අපි ඒක මෙහෙම ලියමු මෙතන. මං ලියනවා මෙතන. ඉස්සෙල්ලාම එන කෙනා 3. ඔන්න 3 ඇතුළට ආවා. ඉස්සෙල්ලාම චෙක් කරන දේ තමයි මෙතන කන්ඩිෂන් එකෙන් k කියන කෙනා බිංදුවට වඩා වැඩිද බැලුවා. හරි. එහෙනම් k කියන කෙනා බිංදුවට වඩා වැඩිනේ 3යි. 3 කියන්නේ බිංදුවට වඩා වැඩි. එහෙනම් අපේ පළවෙනි ස්ටෙප් එකේදී මං මේක 1 කියලා මෙහෙම ලියන්න. පළවෙනි ස්ටෙප් එකේදී අපිට එන්නේ රිසල්ට් සමානයි දැන් k ගේ වැලියු එක. අපිට පාස් වෙච්ච k ගේ වැලියු එක 3යි. එයාට එකතු කරන්නලු try it කියන ෆන්ක්ෂන් එකමයි ආයි. හැබැයි අපි කෝල් කරන්නේ k ගෙන් එකක් අඩු වුණාම වැලියු එක. ඒ කියන්නේ 3 අඩු කිරීම 1 දැන් මෙතන තියෙන්නේ. ඒ කියන්නේ 2යි. ඔන්න ඕක තමයි මුලින්ම තේරුම් ගන්න ඕනේ දේ. මෙතන උනේ අපි පාස් කරපු වැලියු එකම දැම්මා කේට. හරි 3යි එකතු කිරීම අපි ඉන්න ෆන්ක්ෂන් එකම අපේ ෆන්ක්ෂන් එක ඇතුළේම ආයි කෝල් කරනවා. ඉන්නේ try කියන ෆන්ක්ෂන් එකේ හැබැයි වැලියු එක 3 එතනදී අපි මේ කරන්නේ ප්‍රොසෙස් කරන්නේ. හැබැයි ඇතුළේදී අපිට කියන්නේ තුනෙන් එකක් අඩු කළාම එන එක ආයි ප්‍රොසෙස් කරන්නලු. එහෙනම් මේක තාම ඉවරයක් වෙලා නෑ මේ. සරලම විදිහ මේක ලියන්න පුළුවන්. මගේ රිසල්ට් එක තමයි 3 එකතු කිරීම මේ ෆන්ක්ෂන් එකේ එකට පැරාමීටර් එකක් විදිහට දෙක ආවහම එන උත්තරේ. කීයක් හරි එයි දෙක ආවහම උත්තරයක්. ඒක තමයි මෙතෙන්ට එන්නේ. මේ තියෙන්නේ ඔයා මෙහෙ නිකන් මම මේ ස්ටෙප් එකෙන් ස්ටෙප් එක කියන්නේ. මේ තියෙන්නේ ඔයාට තුන ආවහම එන උත්තරේ එක කොටසක්. මේ තියෙන්නේ සම්පූර්ණ උත්තරේ නෙමේ, සුළු කරලා නෙමේ මේ තියෙන්නේ. අර අපි කියන්නේ ඇල්ජෙබ්‍රා වල අපි කියන්නේ සරලම ආකාරයෙන් නෙමේ නිකන් ලියන්නේ. අන්තිමට සංකීර්ණ විදිහකට ලියනවා අන්තිම උත්තරේ නෙමේ. මේ තියෙන්නේ අපේ පැරාමීටර් එක තුන නම් අන්තිමට එන්න ඕනේ උත්තරේ තමයි. හැබැයි අපි මේක සරලම කරලා නෙමෙයි මේ තාම තියෙන්නේ. නිකන් රිසල්ට් එකක්. ඔයා දැන් රිසල්ට් එක රිටර්න් කළොත් ඔයාට මේක රිටර්න් කරන්න පුළුවන්. Result is equal to 3 plus, again we are calling the same function with 2 as the parameter. මෙයාව පැරාමීටර් එක විදිහට පාස් කරලා. පළවෙනි ස්ටෙප් එක තේරුණාද? ඔතන උනේ මොකද්ද කියන එක? හරි. ඊළඟට දැන් මං කිව්වනේ අපේ සරලම කෙනා නෙමෙයි මේ ඉන්නේ කියලා. එහෙනම් ඊළඟට වෙන්නේ ඔන්න දෙවෙනි කොටස සුළු කරගන්න අපි යනවා. මෙයා ගාවට යනවා. දැන් ඔන්න සරල කරන්නයි හදන්නේ ටික ටික. දැන් මං එනවා මේ පාර්ට් එකට. මෙන්න මෙයා ඇතුළට ගිහින් එයාව සුළු කරන්නයි හදන්නේ දැන්. දැන් මං කරන්නේ ඉන්පුට් එක විදිහට අපේ ඉන්නේ දෙක. එහෙනම් දැන් ඇතුළට දාන්නේ මම ඉන්පුට් එක විදිහට මෙතනින් දෙක, පැරාමීටර් එක විදිහට දෙක. එහෙනම් දෙක කියන කෙනා තමයි K කියන්නේ දැන්. දැන් ඔයා බලන්න ඕනේ දෙක කියන කෙනා 0 ට වඩා වැඩිද? වැඩිනේ. එහෙනම් else එකට යන්නේ නෑ මේ පාර්ට් එක තාම අදාළ නෑ. අපි තාම ඉන්නේ if condition එක ඇතුලේ. එහෙනම් step 2 එකේදී ඔන්න step 2 එකේ ඉන්නේ. ඔයාගේ රිසල්ට් එක සමාන වෙනවා දැන් k ගේ වැලියු එක දෙකයි. දෙක ධන ආයෙ ලියන්න වෙනවා try it function එකම තමයි. ඇයි අපි ඒක ලියන්නේ? ඒක මෙතන කියලා තියෙන හින්දා. හොඳේ. මෙතන කියලා තියෙනවා result is equal to k plus again we are calling try it function with parameter k minus 1. එහෙනම් try it function එකම තමයි. හැබැයි පැරාමීටර් එක වෙන්නේ දැන් ඉන්න k ගේ වැලියු එකෙන් එකක් අඩු වෙනවා. ඒ කියන්නේ දෙක අඩු කිරීම එක. ඒ කියන්නේ අපිට ඔක ලියන්න පුළුවන් එක විදිහට. ඕක තමයි දැන් උනේ. ඔන්න මේක තමයි ඔය දෙවනි පාර්ට් එක. දෙවනි ලයින් එකේ උනේ. ඒ කියන්නේ මෙන්න මෙයාගෙන් උනේ මේ. මෙන්න මේ කොටසෙන් උනේ මේ අපි කොටු කරපු කොටසෙන් උනේ මෙන්න මේ පාර්ට් එක. ඕක අපිට දාන්න පුළුවන් මෙහෙම. මෙයා වෙනුවට මෙයාව ලියන්න පුළුවන්. ඔන්නම් එහෙනම් අපිට ඕක එකපාර ලියලා දාන්න පුළුවන් මේ විදිහට. තාම මෙහෙමයි. දැන් මෙතන ප්‍රින්ට් කරගන්න අමාරුයි තාම රිසල්ට් එකක් හරියට එකපාරින්. ඇයි ඒ හරියට උත්තරයක් නෑනේ අපි ගාව තාම. ෆන්ක්ෂන් එක කෝල් වෙනවා විතරනේ. ඕක අන්තිමටම ගිහිලා අග ඉඳන් මුලට ප්‍රින්ට් වෙවි එන එකක් තමයි වෙන්නේ. ඒකයි අපිට අර පොඩිම උත්තරේ ඉඳන් එන්නේ නැතුව වෙනස් විදියකට අවුට්පුට් එක ආවේ. දැන් මෙතන මෙහෙම ලියන්න පුළුවන්. අර අපි කියන්නේ මේ අර මොකද්ද වෙනස් වෙනස් විදියට ලියන්න පුළුවන් කියලා. මං කියන්නේ මෙහෙම පහ කියන එක ලියන්න පුළුවන් දෙක ධන තුන කියලා. දෙක ධන තුන කියනවට වඩා පහ කියලා ලියන එක ලේසියිනේ. ඔන්න ඔය වගේ වැඩක් තමයි මෙතන. ඔයාට ඕනනම් මේ try it කියන එක මේ පැරාමීටර් එක දෙකත් එක්ක කියන එක වෙනුවට ඕනනම් ඔයාට ලියන්න පුළුවන් මේක. මේ පාර්ට් එක ලියන්න පුළුවන්. අපි අර අපිට දැන් එකින් එක රිටර්න් කරගන්න එපා. ඒ හින්දා තමයි අපි ඔහොම දැන් ස්ටෙප් බයි ස්ටෙප් බලන්නේ. එහෙනම් දැන් මතක තියාගන්න මෙන්න මේ කොටස වෙනුවට එන උත්තරේ තමයි මේ රිසල්ට් එකේ තියෙන්නේ. මේ තියෙන්නේ. මෙන්න මේ දෙන්න තමයි මෙතෙන්ට එන්න ඕනේ රිසල්ට් එක. මෙන්න මෙයා. දැන් තාම ඉවර නෑ. තාම ඉන්න ස්ටෙප් 2 එකේ. ඒක තේරුණාද? තාම අපි මේ ෆන්ක්ෂන් එකෙන් එළියට ගිහිල්ලා නෑ. තාම රිකර්ස් වෙනවා. මේ try it කියන එක තාම එකයිනේ. එකයි කියනකොට ෆන්ක්ෂන් එකෙන් එළියට යන්න බෑ. හරි. ඒක ක්ලියර්. ඔන්න ඊළඟට දැන් මෙයා තාම අයින් වෙලා නෑනේ. එහෙනම් අපේ ඊළඟ ස්ටෙප් එක තමයි මෙයාව සුළු කරලා දාන එක. දැන් ඉන්නේ එහෙනම් try it එක පැරාමීටර් කියනවා අපිට එකක් කියලා. ඉන්පුට් එක එකයිලු දැන්. ඔන්න එහෙනම් දැන් මම මෙතනින් දෙන්න ඕනේ ඉන්පුට් එක k විදිහට දෙන්න ඕනේ එක කියන කෙනා. K වෙනුවට එනවා එකක්. තාම අපේ. මේකෙන් එළියට යන්න බෑ කන්ඩිෂන් එකෙන්. ඇයි ඒ? තාම ඒක true. K කියන කෙනා බිංදුවට වඩා වැඩි. එකයිනේ. එහෙනම් මෙතනදී අපේ රිසල්ට් එක වෙන්නේ මෙයා වෙනුවට අපිට ලියන්න පුළුවන් එහෙනම් අපේ රිසල්ට් එක සමානයි. දැන් රිසල්ට් එක සමාන වෙනවා දැන් k ගේ වැලියු එක. දැන් k ගේ වැලියු එක 1යි එකතු කිරීම try it function එක ආයි ලියන්න වෙනවා. එයා ඇතුළට කියන්නේ k 1. ඒක ආයි ලියන්න වෙනවා අපිට මෙතන. K 1 කියන්නේ 1 අඩු කිරීම 1, ඒ කියන්නේ බිංදුවයි. අපි ඒක නිකමට ලියමු මෙතන. ඔන්න තියෙනවා ස්ටෙප් 3 එක. මං ඒක ස්ටෙප් 3 කියලාම ලියන්නම්. ස්ටෙප් 3 එක එන්නේ ඔහොම එකක්. මෙයා වෙනුවට එන්නේ ඔන්න ස්ටෙප් 3. දැන් ඊළඟ කෙනත් දැන් අපි මෙතනින් නතර කරන්නෙත් නෑ. ඔන්න ආයි එනවා අපේ තාම ෆන්ක්ෂන් එක නමට හරි තියෙනවනේ මෙතන. එහෙනම් අපි ඊළඟට බලනවා හරි. එහෙනම් දැන් මොකද්ද මෙතන වෙන්නේ? දැන් ඔන්න එන්නේ try it එක පැරාමීටර් එක අපි පාස් කරන්නේ 0 කියලා. එහෙනම් දැන් මෙයාටත් අපි ලියන්න බෑ මොකක් හරි ඔතන. Try it 0 නම් මෙතනින් එන වැලියු එක, ඒ කියන්නේ දැන් k එන්නේ 0 එකක්. 0 ආවට පස්සේ මේ පාර්ට් එක අපිට ස්කිප් කරන්න පුළුවන්. හරිද? ඇයි ඒ කන්ඩිෂන් එක ෆෝල්ස්. එහෙනම් මෙයා ඇතුළට එන්නේ නැහැ. If කියන එක ස්කිප් කරලා අපි පනිනවා else එකට. එහෙනම් else එකේදී එයා කියනවා කෙලින්ම රිසල්ට් එක 0. රිසල්ට් එක 0 කියලා ඔයාලට ප්‍රින්ට් කරන්න පුළුවන්. එහෙනම් මෙතන ඔයා කියනවා result is equal to 0. එතකොට දැන් මෙන්න මෙහෙම එකක් වෙන්නේ. රිසල්ට් එක 0 අපි ප්‍රින්ට් කරනවනේ රිසල්ට් එක. රිසල්ට් එක 0 වුණාට ඔයාට 0 ප්‍රින්ට් කරන්න බැහැ. ඇයි ඒ මෙතන එකක් තියෙනවා. මේ එහෙනම් ඔයා ප්‍රින්ට් කරන්නේ බිංදුවට එකක් එකතු කරලා ඉස්සෙල්ලම ප්‍රින්ට් කරන්න ඕනවා එක. ඊට පස්සේ මෙතන රිසල්ට් එක එකයි. එහෙනම් ඔයාට කෙලින්ම එක කියන කෙනා ඇසයින් කරන්න පුළුවන් මෙයාට. මෙතන දැන් ඔන්න වැලියු එක එකයි එහෙනම්. ඒ එක එකතු කරනවා මේ දෙකට. එහෙනම් දැන් ඔයාට දෙවෙනියට ප්‍රින්ට් කරන්න පුළුවන් 1යි 2යි 3යි. දැන් මෙන්න මෙයාගේ රිසල්ට් එක එහෙනම් 3යි. ඔයා හැමතිස්සෙම ප්‍රින්ට් කරන්නේ රිසල්ට් එකනේ. එහෙනම් ඔයා කරන්නේ 3 ප්‍රින්ට් කළා. හරි. ඒ ප්‍රින්ට් කරපු වැලියු එක තමයි මෙතනට එන්නේ. දැන් මෙතනට 3ක් පාස් වුණා. කලින් ආපු එකෙන් 3යි. මෙතන දැන් ඉන්නවා 3ක්. එහෙනම් 3යි 3යි. දැන් ඔයාට එන්න ඕනේ 6යි කියලා. ඔන්න ඔය තුන තමයි ඔයාට අවුට්පුට් එන්න ඕනේ මේක රන් කළොත්. මෙතන 3 එක රන් කරලා බැලුවොත්. අපි මේක රන් කළොත් see අපිට මෙතන 1 3 6 කියලා අවුට්පුට් එක එනවා. ඔන්න ඕක තමයි මෙතන මේ ස්ටෙප් බයි ස්ටෙප් අපි කරලා බැලුවේ. හැමතිස්සෙම ප්‍රින්ට් වෙන අග්ග එක්කෙනාගේ නම් ඇයි ඒ? අපිට පළවෙනියා ප්‍රින්ට් කරන්න බැහැ. තාම අපේ ෆන්ක්ෂන් එක එතන කෝල් කරනවා. අපි තාම වැලියු එක දන්නේ නැහැනේ. ෆන්ක්ෂන් එක කෝල් කළාට. අපි වැලියු එක හොයාගන්න නම් මෙන්න මෙතනින් එක්සිට් වෙලා රිසල්ට් කියන එක 0 වෙනකම්ම යන්න ඕනේ. 0 වුණාට පස්සේ තමයි කෙලින්ම හරි 0 සයින් වුණු ගමන් එකට එකතු කරලා ඔන්න 0 1 1 කියලා ප්‍රින්ට් කරගන්න පුළුවන් වුණා. එතනින් තමයි අපිට නම්බර්ස් එන්න පටන් ගන්නෙ. නම්බර්ස් නම් විතරනේ අපිට මේ රිසල්ට් එක ප්‍රින්ට් කරන්න පුළුවන්, වැලියු එකක් නම් විතරයි. මෙතන ෆන්ක්ෂන් එක තිබිලා අපිට රිසල්ට් එක ප්‍රින්ට් කරන්න බැහැ. ඒ හින්දා තමයි අපි අග ඉඳන් මුලට වැලියුස් ටික හදාගෙන හදාගෙන එන්නේ. අර අපි ඉන්පුට් කරන, ඒ කියන්නේ පැරාමීටර් එක විදිහට දෙන වැලියු එක අඩු කර කර මෙතනින් යන්නෙත් ඒකයි. මේක බැරි වෙලාවත් ඔයා වැඩි කළා නම් මේ ප්ලස් එකක් දුන්නා නම් ඒත් ඕක නතර වෙන්නේ නෑ, දිගටම යනවා. දිගටම යනවා, යනවා, යනවා. අවුට්පුට් එකක් ගන්න හරි අමාරුයි ඒක. ඇයි ඒ බිංදුවට යන්නේ නෑනේ. එතකොට එරර් එකක් එයි ගොඩක් දුරට. එහෙම බැලුවොත් අපි නිකන් රන් කරලා බලමු. ඒක මට ෂුවර් නෑ කොහොම වෙයිද කියන එක. මං හිතන්නේ එරර් එකක් එන්න ඕනේ. ඇයි අර මතක තියාගන්න හැමතිස්සෙම බිංදුවට යන්න වෙනවා රිකර්සිව් එකක් නේ. See මෙතන එරර් එකක් එනවා. Maximum recursion depth exceeded. Line එක රන් වෙලා තියෙනවා 996 පාරකට වඩා. ඇයි ඒ 996 පාරකට වඩා රන් වුනේ? K කිසිම වෙලයක බිංදුවක් වෙන්නේ නෑ. බිංදුවට වඩා බිංදුවට සමාන වෙන්නේ නැහැ. හැබැයි මෙතනට එන්න නම් අනිවාර්යෙන් K බිංදුවට සමාන වෙන්න ඕනේ. එයා සමාන වුණේ නැති හින්දා මෙන්න මෙයාව 996 පාරකට වඩා රන් වෙලා රන් වෙලා රන් වෙලා රිකර්ෂන් එරර් එකක් එනවා. උපරිම ගානටත් වඩා රිකර්ෂන් එක රන් වෙලා තියෙන්නේ. අන්න ඒ හින්දා තමයි එහෙනම් මෙතන මයිනස් කියලා අපි දැම්මේ. මයිනස් දාපු හින්දා තමයි මෙන්න මෙහෙම. මේ මෙතන 2 වුණා, මෙතන එක 1 වුණා, මෙතන 0 වුණා. 0 වුණු ගමන් අපි කළේ හරි අපේ කන්ඩිෂන් එක ෆෝල්ස් නම් රිසල්ට් කියන කෙනා 0 ට සෙට් කරන්න පුළුවන්. 0 ට සෙට් කරපු ගමන් අපිට නිකන් නම්බර්ස් තියෙන ඉන්ටිජර්ස්. 0යි 1යි එකතු කළා 1 ප්‍රින්ට් කළා, 1යි 2යි එකතු කළා 3 ප්‍රින්ට් කළා, 3යි 3යි එකතු කළා 6 ප්‍රින්ට් කළා. ඕක තමයි වෙන්නේ. දැන් තේරුණාද? හරි. එහෙනම් ඔන්න ඕක තමයි අපේ ෆන්ක්ෂන්ස් වල වෙන දේ. මේ ටික මේ ලෙසන් එක ආයි පාරක් ඔයගොල්ලෝ ගෝ ත්‍රූ කරන්න. මම හිතන් හිටියා අද ක්ලාසස් ඔබ්ජෙක්ට්ස් කියන දෙකත් කරනවා කියලා. අපි ඒක හෙට පටන් ගමු. අද දැන් ගොඩක් කළානේ. එතකොට අපි ෆවුන්ඩේෂන් එක ගොඩක් දුරට ඉවරයි. ෆවුන්ඩේෂන් එකේ ෆන්ක්ෂන්ස් වෙනකන් තමයි කරන්න ඕනේ. අර ස්ට්‍රින්ග්ස් වල පාර්ට් එකක් තියෙනවා. මම ඒක වෙනම රෙකෝඩින් එකක් විදිහට දෙන්නම්. ඒක ස්ට්‍රින්ග්ස් වල ඔය කන්කැටිනේෂන් කියලා එහෙම තියෙනවා. ඒ ටික බලා ගන්න නිකන් තියෙන එකක්. ඒක ලොකු තියරි එකක් නෙමෙයි. අපි අර ඩෙප්ත් එකට ගියේ නැති හින්දා ස්ට්‍රින්ග්ස් වල. හෙට අපිට කරන්න තියෙන්නේ ක්ලාසස් කියන එකයි ඔබ්ජෙක්ට්ස් කියන එකයි. එතනින් ඩබල් OP concepts. ඒ ටික නම් හෙටින් ඉවර කරගන්න ගොඩක් දුරට පුළුවන් වෙයි. සාමාන්‍ය දුරකට ඉවර කරගන්න පුළුවන් වෙයි. එතකොට ඊළඟ සතියේ ඉඳන් අපිට පුළුවන් ඇඩ්වාන්ස් Python වලට යන්න. ඒ කියන්නේ ලයිබ්‍රරිස් ගැන අර ඉම්පෝට් කරන ඒවා කොහොමද ඩේටා සෙට් ගෝ ත්‍රූ කරන විදිහ එහෙම වෙලාව තියෙන විදිහට අපිට ඒ ටික කරගන්න පුළුවන් වෙයි. මේ ටිකෙන් මේ කරපු පාඩම් ටිකෙන් ඔයාලා පුළුවන් නම් අර කැල්කියුලේටර් එක මං ගාව බෝඩ් එක තියෙනවා, මම මේක චැට් එකට දාන්නම්. ෆන්ක්ෂන්ස් එක්ක ඔයගොල්ලන්ට කියලා දීපු ෆ්ලෝ කන්ට්‍රෝල්ස් එක්ක try කරන්න අවුට්පුට් එක අරගෙන කොහොමද කැල්කියුලේටර් එකක් වැඩ කරන්නේ කියලා. So I will just show a demonstration about what I expect you to do. What I need you to do is build a simple calculator. Build a simple calculator and it should work like this. You just have to display what are the operations and you can give either number or a character so that the user can select. User can enter their choice. Either you can put the symbols here as well. Instead of the word add, you can put plus mark here or whatever you like. You should give the user to enter their choice, and once they enter their choice, you should give options to enter the numbers, the first number and the second number. Let's say the user entered the first number, so they should be able to put the second number, and based on the operation they selected, the output should be displayed like this. But in this case, this is running only one time. But try to build something like this unless the user need to exit this calculator code. They should give options again and again to select whatever the operations they need to select. That means once you put the result here, the user need to again ask to select any operation, or they can exit. Like, what I'm saying is you can give another option saying, user can input letter E if they need to exit. Instead of operator here, if the user input letter E, the code should exit instead of running. That means you simply need to use a loop. I'm not saying which loop you need to input here. Just try to use a loop and try to build this simple calculator. There's no need to use any GUI or Tkinter or anything. Just try to build a simple calculator to work in this command prompt in the terminal. Just try it. And tomorrow I will start from classes and the objects and about how to access the objects and modify those things, delete objects, those things as well. After that, we will go to the libraries of Python and importing and how to build libraries, those things, the advanced part. After that, I think in the next week, we can start the advanced Python part. So we have already finished the foundation Python part. So, objects and classes means the intermediate part of this Python. So we will do that tomorrow. And after that, we will go to the advanced Python. Just try to do this. And if you can, you can put it in the chat, either in Teams chat or just put in your WhatsApp group. I saw there is a group created, so you can put there as well. So that is all about today's session. If you have any questions, you can ask or you can just put in the chat. If not, let's wrap up the session now.